Peqqissaasut Danmarkimit nunatsinnut suliartortunut atugassarititaasut nunatsinni peqqissaasunit pitsaanerunerat peqqissaasumit apeqquserneqarpoq. Sooruna kalaallinut nunaqavissunut peqqinnissaqarfimmi sulerusuttunut pilerinarsarsinnaanngikkipput. Tallimanngornermi TV-kkut nutaarsiassaatigut saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Peqqissaasut Danmarkimit nunatsinnut suliartortut aningaasarsiami saniatigut ajunngitsorsiaqartinneqartalernissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Taamali isumaqatigiissuteqarneq peqqissaasut ilaannit apeqqusernartoqartinneqarpoq. Nunatsinni peqqinnissaqarfinni peqqissaasunik amigaataqartoqarnera pissutigalugu peqqissaasut Danmarkimit tikillutik suliartortussat 30 aningaasarsiami saniatigut angalanerminni ineqarnerminnilu aamma akiliuneqarnissaat isumaqatigiissutigineqarpoq. Danmarkiminngaanniit vikaarit maanga suliartornissaat pilerinarsarsinnaagutsigu peqqinnissaqarfimmi sulisinnaanissaq. Sooruna kalaallinut nunaqavissunut peqqinnissaqarfimmi sulerusuttunut pilerinarsarsinnaanngikkipput. Peqqinnissaqarfiup iluani sulisut Danmarkimit nunatsinnut suliartoqallartartut 100, 140-llu akornanniipput. Nunatsinnilu peqqissaasut ilinniarsimasut arlallit peqqinnissaqarfimmi sulinngitsut Paninnguaq Boasenip oqaatigaa. Isumaqarpunga eqqumaffigineqarnerusuuppat peqqissaasut amerlasoorujussuit peqqinnissaqarfimmi sulinngitsut arlaatigut pilerinarsarlugu sulisinnaagaluarpat peqqinnissaqarfimmi Kalaallit Nunaat tamakkerlugu amerlanerusuuppata kalaallinik oqaaseqartut sulisinnaasut immaqa taama isigalugu ajunnginnerujussuarmik immaqa peqqinnissaqarfik aamma ingerlassagaluarpoq. Isumaqatigiissut atuutilerpat peqqissaasut Danmarkimiit suliartortut nunatsinni peqqissaasunit aningaasarsiaqarnerunissaat naligiinngitsilertussaavoq. Nikingasoqartussaaneralu inissaminiinngitsoq peqqissaasoq isumaqarpoq. Ukua uagut suliagut suliakkerneqartut soorlu eqqarsaatigalugu ekstramik soorlu nutserinerit assigiinngitsut suliassat oqaloqateqarnerit nassuiaanerit amerlasoorujussuupput akisussaaffiit peqqinnissaqarfimmi sulisuulluni, taamaammat taanna inissaminiinngilaq taamatut akissarsiat annikinnerunissaat vikaarininngaanniit. Naak Paninnguaq Boasen ukiuni arfineq-marlunni peqqinnissaqarfimmi sulereeraluarluni maanna pissutsit taamaatillugit suliinnarnissani takorlooruminaatsippaa. Peqqissaasunngornikuuvunga tamanna siunertaralugu peqqinnissaqarfimmi sulerusullunga maani Kalaallit Nunaanni. Kisianni atugassarititaasut aningaasarsiat assigiinngitsullu peqqutaallutik massakkut takorlooruminaatsittorujussuuara Kalaallit Nunaata peqqinnissaqarfiani suliinnarnissara. Paasinarput allamik sulisut. Paninnguaq Boasenip aamma kissaatigigaluarpaa nunaqavissut peqqinnissaqarfimmi sulerusuttut qitiutinneqarnissaat. Kalaallillu peqqissaasut atugassarititaasa pitsanngorsarneqarnissaat Paninnguaq Boasenip kissaatigaa. Kissaatigigaluarpara nunaqavissut peqqinnissaqarfimmi sulerusuttut qitiutinneqarnissaat, Paninnguaq Boasen oqarpoq. Danmarkimi nunap qitiusumik immikkoortuinit Dansk Sygeplejerskerådimiillu isumaqatigiissutigineqartoq 2029-p naaneranut atuuttussaavoq. Tue Noasen Nuummi tupermi ukiuni sisamani najugaqarpoq. Inuunerali taamaaginnarsimanngilaq. Aalisartuusimavoq, angallasisartuusimavoq, aatsitassarsiorfimmilu sulisimalluni. Ukiuni kingullerni arfineq-pingasuni angerlarsimaffeqanngitsutut inuuneq uani ilanngutassiami oqaluttuaraa. Tue Noasen maajip ulluisa arfineq-aappaanni 1965-imi Nuummi inunngorpoq, Qeqertarsuatsiaanilu anaanamini peroriartorluni. 17-inik ukioqarluni Kilisaammi sulisalerpoq, kingornalu ujarassiortuni sulitilluni 2008-mi angerlartitaariasaarluni oqaluttuaraa. Socialimik ikioqqugaluarama ima oqaleriallaramik: Canadamiunut suligavit ikiorneqarsinnaanngilatit. Canadamiunut soraarsitaavunga. Ininni akissaqanngilanga. Tassa akiligassaqalernermik inera annaavara. Tassanngaanniit aallartippoq. Qeqertarsuatsiaanilu inini annaareeramiuk Nuummut nuuppoq angallassisartutullu sulilerluni. Nuummilu kammalaatiminut ineeqqanik attartortalerpoq. Taava kialaarfeqalerami ima unnuisarfik. Tassa taakkununnga misiligaallunga pillattaalerpunga. Kisianni taakku naammagittarnartupilussuugamik, privateqarnannginnami ineeqqami fjernsynertarfimmi tamatta ataatsimoorluta taavalu akornusersuuterusaartuartut, ila iluamik nutaarsiassarsinnaanata. Tassa privateqarnanngivikkami. Taamaalillunga tassa tupeq nanisiarivara. Tue meeraallunili upernaakkut tuperfissanngoraangat asimukartarsimapput namminerlu pilisarlutik. Frelsensherremiillu nerisassat imerkissartumillu pisinnaanini ullumikkut atorluartarpaa. Ukiukkullu tupini qanoq oqorsarsinnaanerlugu aamma misileraasarpoq. Taakkua skummit tupip napisuitsullu ikeranut uunga tutsissorlugit isolererlugu oqortunngorlugu. Aamma tassa misileraallunga aamma. Taavalu tupi ima ittoq isuatungaa kippaarissut. Qaavatigut præsendinngilerlugu ikunga sukallugu. Soorlu umiatsiaaraq pusingasoq. Anori aporfeerulluni. Nunatsinni inissaqartitaannginnini aamma apeqqusersortarpaa. Taanna tupinnartaqaaq, sooq Filippineritta tikiinnartut inissaqartippagut. Uagut kalaallit taama ikitsigaluta sooq inuiaqatigiit inissaqartinngilagut. Inuiaqatigiit uagut allaannginnatta uagut ataqqinassuseqanngitsut. Tue Noahsen sisamanik qitornaqarpoq marlunnillu ernutaqarluni. Takorluukkanilu ima oqaluttuarai. Meeqqakka ernutakkalu qanilaarlugit inuuneq sinnera ingerlaqqinnissaa. Ila tupermiillunga meeqqakka ernutakkalu qanilaarsinnaanngilakka kisimiirusaartuassaaq. Ininikkuma pulaarsarsinnaallugit ataatsimooqatigisinnaallugit. Ja, inuttullu allatut inooriaaseqarlugit. Tue Noahsenip tupia sapaatip akunnerata siuliani ikuallappoq. Tuperlu ikuallannerata kingorna pappiaqqat pingaaruteqarsinnaasut ilaatigut annaavai. Tupermilli pequussiveqarallartilluni pequussivigisarsimasamini maanna najugaqarpoq. Ukiuni sisamani kingullerni ICC-mi siulittaasoq Sara Olsvig aqagu arfininngornermi siulittaasutut atorfeqarunnaassaaq. Suleqatitta Paalit Mølgaard Rasmussenip siulittaasuujunnaalersoq oqaloqatigaa. ICC-mi siulittaasuuffiit naggasernialerpat. Tamanna ilinnut qanoq ippa? Tassa nuannaartorujussuuvunga naammassillualeratsigu. Kisianni soorunami aamma unganarpoq. Ukiumi sisamat inuunerinikuuarput ilaqutariittut uangalu aamma ICC sulifferissallugu, siulittaasuuffigissallugu. Kisianni qujamasorujussuarpunga aamma angusarpassuaqaratta, taavalu aamma nalunnginnakku nangitsisussat pitsaalluinnartumik aamma nangitsiumaassasut. Ukiut sisamat ingerlanerini angusat pingaarnerit pingasut naatsunngorlugit suut taasinnaavat? Siullermik naggueqatigiittut nunarsuarmi pisorpassuit nalaanni nangittumik ataatsimoornerput. Maani taanna aamma tusaavarput tamavitta qanoq pingaartitsiginerippat, kisianni suliarissallugu imaannaannginnami. Taamaammat angusimanera tamattalu maani naapissinnaasimanerput angusatut imminut taarusuppara. Aappaattut imartanik aqutsinermut tunngasuni suliatsinni immikkut imartat pillugit kattuffissuarmi nunat tamalaat akornanni piusumi ataavartumik siunnersuisartutut peqataasussanngornerput ICC-minngaanniit 2025-mili taanna angusaq aamma immikkut taarusuppara. Taava soorunalimi aamma siullermeerutaasumik inuit arnartaasa ataatsimeersuarsimanerat Taanna aamma piviusunngortissallugu imaannaanngilaarnikuuvoq, kisianni ulluni kingullerni oqallinnitsinni tusaavarput qanoq pingaaruteqartigisimanersoq. Taamaammallu nuannaarutigivara uagut siulittaasuuffik tigumminerani nunatsinninngaanniit sukataarutigisimagatsigit. USA-p præsidentiata nunatsinni aqutsilernissamik kissaateqarnini maannamut suli qaqittuarpaa. ICC tamatumunnga qanoq sunniuteqarsimava? Tassa taanna pisoq uagut suliatsinnut sunniuteqarujussuarpoq. Imatut paasillugu suliassareriikkatta saniatigut suliassarparparujussuarnik allanik aamma suliassaqalernikuugatta. Ukiunilu kingullerni marlunni ICC-minngaanniit, avataaniit, nunarsuarmioqatitsinninngaanniit apersorneqarnigut imaaginnavipput, amerlasoorparpassuupput. Tassanilu uanga siulittaasutut 25-mili aallarteqqaarmalli una pingaartinnikuuara naggueqatigiit inuit ataatsimoorussatsinnit oqariartuuteqaqattaarnissaq. Tassanilu assorujussuaq maluginiarneqarpoq aamma avataaniit uagut Chukotkami, Alaskami USA-miittumi, Canadami nunatsinnilu qanoq ataatsimoortiginersugut oqaratta. Nunat najugaqarfigisagut tamarmik pisussaaffeqarput, nunat tamalaat akornanni inatsisit malinnissaat, inuit pisinnaatitaaffigisa ataqqinissaat, aamma nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii. Taavalu oqariartornerput, naalagaaffiit taakkua qanoq ilioraluarpataluunniit uagut avissaartuussutiginianngilagut. Taannalu tassa ICC-minngaanniit suliarivarput, aamma nunarsuarmioqatitsinnut oqariartuutitut, ilaatigut aamma oqarluta, nunasiaataateqarsimasuni akornanni arlaannaalluunniit pitsaanerusutut taaneqarsinnaanngilaq. Taannalu immikkut assut maluginiarneqarpoq nunarsuarmi. Naggasiutigalugu ICC-mi siulittaasunngortussap suliassai suut ilungersunartussaanersut naatsorsuutit? Tassa nalunanngivissumik Issittup imarpia tassa Central Arctic Oceanimi taaneqartartoq. Taanna immikkut sammineqangaatsiassaaq nunat tamalaaninngaanniit ukiuni aggersuni. Kisianni aamma nunarsuatsinni naalagaaffiit amerliartuinnartut ajoraluartumik sakkortusiartumillu, tortumillu, nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutinik inuillu pisinnaatitaaffiinik ataqqinninnertik, qanoq qimarratigilerlugulu sooq iliornerat. Taanna aamma ippassaq naalagaaffiit peqatigiinni oqalugiartoqarmat tusaavarput piviusuusoq. Taamaammallu nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffiinik inuit uagut naggueqatigiit pisinnaatitaaffitsinnik illersuinissaq. Taamatullu allanngoqartoqaraluarnerani nangittumik ataatsimoornissarput taakku immikkut taarusuppakka. Kisianni aamma ulluni ukunani tusaasinnaasatsinnik inuuniarnikkut atukkat. Ila taakkua ICC-minngaanniit sammisarpagut pisinnaatitaaffii samminerisigut. Kisianni aamma ukiuni aggersuni nalunanngitsumik taakkua aamma saqqummerarnerusussaammata ICC-p suliassaanut aamma akuunerulertussaallutik soorlu suliarisimasagut, katsorsaanikkut, peqqissarnikkut allatigullu ilisimasatsinnik avitseqatigiinnerusinnaanissaq taanna aamma suliassatut pingaarutilittut oqaatigerusuppara. ICC-p ataatsimeersuarnera KNR2-mi aqagu arfininngorneq ilanngullugu nalunaaqutaq ulloqeqqata qeqqaniit toqqaannartoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Taavalu avannarpartilaassaagut. Ilulissani Kangiata Illorsua ukiut tallimanngortorsioqqammerpoq. Ilulissanilu mittarfik atulerpat takornariartartut amerlanerulissangatinneqarput. Illorsuaq KNR-imit alakkarterparput. Illorsuaq una nunatta oqaluttuarisaaneranut pingaaruteqarluinnartoq saneqqutiinnarneqarsinnaanngilaq. Takornariarfigineqarluartarpormi. Maanga isertartut tassa annerpaat tassaapput turistit. Aasakkuunerusut. Neriuppunga aamma tassa aamma ukiukkut taamaaliliivittoq mittarfissuaq ammarpat. Ornigarneqarluartorujuuvoq soorlu ukiut 2025 27.000 ornippaat. Taava tassani immikkut ittumik oqaatigerusuppakka meeqqat 4.000 missaat atuartut. Maanga klasseværelsit tamanna atoriartornikuuaat. Illorsuummi ungasinngisaani Sermermiut oqaluttuassanik qalaarpoq. Sermermiut tassa uaniittoq, kananiittoq. Soorlu aamma sermeq pillugu oqaluttuaq maani paasisaqarfigineqarsinnaasoq. Kisianni tassa uanga oqartarpunga sermit aallaaviuvoq, sermit pillugu oqaluttuaannaannginnami kisianni aamma kulturi kanani Sermermiuni inuunikut. Saqqaq kulturikkut, Dorset kulturikkut, Thule kulturikkut, tassa tamakku tamaasa allaat taqqamani. Tassa takuneqarsinnaapput. Tassaana maskotterput, ilisarnaaterput Uppik. Tassa taanna Titartaasartut imatut isikkulernikuuaa illorsuaq. Naallu aasaq manna isaasalerlugu eqqissisimasumik ukiut tallimanngortorsiorneqaraluartut suliniutit allat pingaartinneqarnerupput. Taava massakkorpiaq ingerlatarput tassaavoq nuna qeriuaannartoq, aakkiartornerat ilutigalugu inuit maani nunami inuusut misigisimasaat. Taava tassa taakku oqaluttuartillugit. Taava tassa Google Mapsimut iliorarlugit sumut misigisimasat misigisarsimanerat. Illorsuaq aamma ukiut kingulliit tusaamaneqaleraluttuinnartoq pisortap oqaatigaa. Tusaamasanngorpoq massakkut nunarsuarmi inuiornittarpaat. Allaat makkua sanasut illut taanna alakkarlugu Kalaallit Nunaannukartarput. Assiliisartut assilerusuinnarlugu unarpiaq tassa aggertarput. Taamaammat tusaamasanngoриartoraluttuinnarnitsinni isaasut amerliartuinnaat. Taamaammat iluatsittorujorujorujussuuvoq. Kangiata illorsuata suliniutaasa ilaat Kinami Shanghaimi takutitsinermi Kangiata illorsua sermerlu pillugit saqqummersitsinermi aamma ilaatinneqartut Karl Sandgrenip oqaatigaa. Nutaarsiassaatigut tamakkuupput, tassuugu silamik ilimasaarut saqqummiunneqareerpat Kaj Lyberth Karl Lyngelu ukiuni 40-nngulersuni nipilersortartooqatigiissimasut pillugit ilanngutassiaq arfineq-pingasunut qiteqquppat aallakaatinneqartussaq qilanaartuutigisinnaavara. Qujanaq malinnaagassi, sapaatip akunneralu naalluarisiuk.